Регион ертӳҫи Олег Николаев ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусенче палӑракан Чӑваш Ен спортсменӗсене укҫа парса хавхалантарма сӗннӗ. Ҫак шухӑша вӑл ҫӑмӑл атлетикӑпа иртнӗ Раҫҫей чемпионатне пӗтӗмлетнӗ ларура пӗлтернӗ. Ҫурла уйӑхӗн 2-5-мӗшӗсенче иртнӗ ҫӗршыв чемпионатне Чӑваш Енрен 20 спортсмен хутшӑннӑ. Вӗсем 12 дисциплинӑра ӑмӑртнӑ. Валентина Егорова ячӗллӗ пӗрремӗш Олимп резервӗн спорт шкулӗн вӗренекенӗ Виктория Максимова 200 метра чупассипе ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. 400 метр дистанцире тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑннӑ. Сергей Морозов, Александр Алексеев, Анна Ильина малтисен ретне лекеймен пулсан та ӑмӑртура лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ. Республика ертӳҫи Олег Николаев спортсменсене хушма укҫапа хавхалантарма сӗннӗ. Пирӗн спортсменсене тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнма вӑхӑтлӑх чарнӑ. Унта кайма палӑртакансем валли вара маларах пӑхса хунӑ укҫа пур. Ӑна ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусенче ылтӑн медаль ҫӗнсе илекенсене, малти вырӑнсем йышӑнакансене пама сӗнетӗп, палӑртнӑ вӑл. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Сергей Емельянов.